Apo yang digesek, Madon? Itu nah, Nyai, gesek ke, Nyai. Tinggal sikok, Nyai, yang dak digesek, eh. Oh, iyo, kagek aku ngambil kacamata dulu, eh. Ai, dah lambatnyo Nyai ni. Mak. Nah, ado Jarah. Jarah. Apo, Ak? Tolong gosok ini, Jarah. Kalu be tangan Jarah beruntung. Sini, Ak. Nah, mantap, Jarah. Tinggal tigo ikok lagi, Jarah. Terus, terus. Nah, Ak. Bom. Aduh, kalah lagi noh. Ya sudah, makasih dah, eh. Iya. Ai dah, tinggal duo lagi, eh. Nyuruh siapo lah, eh? Noh. Ya Allah. Nyebu puluk noh. Sial nian.